na ibere isano kiandamara kabere ibere Oasis specially Oburimi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi naboigo kinyinkima kwimokerera iguru oburimi nobonda voigo oburimi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi bwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balyagusi chiamate chiria chiaisanikiriye nendagera nigo chigenderete buronge emanye oburimi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabarimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigerere yakonye tutayenda umutimo kontu agotebingo cyo turi no yo minto ore expert gi okoraga iga ase greenhouse yege omwancho murigerere yabono tiganda koira mpaka situgo kigwesokera asitugwesokera cyanga kirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono akoganeti oboko bwao kigo cyanga nzire kikobe gutiganda koiroro na nchende asoka na nje nchikori oboko obu toba soko obolemi nobunda kire Jumatatu ensege muneni suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne Chinsa isano na ibere nechidegeka 15 Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Maragwa bengi omwancho murigereria bwigeta seni kya Ndizi TV enga kengi yango kwaregania asemesa ya mangana Amayia Chinsa Ikomi chabona maragoba nkomanyenga nararia yana kwareganirie asenchira yobwenge nabakogendera gotobwatya wetera senchira ye mtandao Ndizi TV News ensemo ya Facebook nabaigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube nabaigo nabogo to tweet at Ndizi TV News kwira nande asegeke kikerobosyo agaran komanyenga nararia ya na kwareganirie Nche nigongoro kwa Sara Nyarangi Ontita no liato kubwaterana komo asensemo yebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta ekarotogo chaka no roboti ruogo ichania abwase oyorekoligia ekerigo kyobo MCA ase ward ya Bombaba egotoka se bunge ya Bomachoge burabu aselita Thomas Okari niganya twabakago siria obogima bwaye ase nyagitari ya Oasis imeyomochie obosongo magega yogosaganwa obotuko bugukira rero abarai ao amo nabairi nabasani nigo batumira amagombabo guchiese amate ya Nyagosira. My name is Samuel Onuko, MCA Board. First and foremost, let me send my condolences to the family of the late. Indeed, as my colleague has said, this is a sad moment. Very sad because the guy was going for nomination on the 7th Thursday this week. I am facing the same nomination. Now, my first question is, are we going to continue minus him in Bombaba? And I want to ask ODM, Election Board, to do something about these nominations.
Na intwe bunegeta seni kia Ndizi TV nigo tugutuma magomba itu guchesea mate ya nyagusira na bantu bonsi begwodi ya bombaba na boiga bantu bonsi korose bunge ya bumachoge burabu tugusuka mutwe abarai be kiama kia ODM wasensemo ya barai korose kiama kia ODM nigo bono baganirie obachorio boke gosechi nominations osukigwa gucha bosio asegeka asekeria batebire buna mbara nyarko bakweroberia na gokora mangana gete buna banachama bekia mekyo nigo boigo batebire wetera ogosira koyo mobo uyo nyartko bakagosaganwa Thomas Okari nigo bagwenerete gosukia bosio obachori boboke uika onyarire koba gakwenigwa eri banyore chingaki nebiro byogwesoya ase obachori obwo oboke nigo boigo batebire kiama kia ODM nigo kagenderete kwenekia okongusana na goke abwasi batasabire banyara koba bakokwanirana eri banyara koba bakoigwana nyuma bataraswa ase obachori oboke. For the exercise. Otherwise, as aspirants from Kisii County, we are seeking to have audience with the party leader so that our queries can be answered. They managed to cancel nominations for Nakuru. We are equally requesting them. Even these nominations for Kisii County, there is no hurry in it. There is no pressure. Chingaki ya maguta ye petroli imensemo ya Bosongo amone chinsemo au imense ito ya Kenya agendrete koba butuboke bona bagendia ba boda korwase umochi Bosongo nigo litikolia rero ba boliriye serikali nene kwenekya buna nkoletera maguta yo na koni asirigo libwenerete okwana na balikia mangana omugasolero ensemo ya bana boda abo nigo batebire chi petrol station asumochi Bosongo nigo bono chiko ni maguta aserigori iregoro mono abwase batebire nigo bakogenda satambe konyora amaguta yo. Kuna. Sasa nikaamua waje niende nyumbani juu bibi alinipigia simu. Ukuji? Namwambia sasa waje nikuje. Nimeamkia saa 10. Nimetembea Nyakoe, nimekuja town. Hapa ndio hakuna mafuta. Sasa najiuliza, serikali inatuambia kwamba kuna mafuta, Kenya Pipeline, they have enough. Sasa tunauliza, jamani, kama serikali inatuambia kuna mafuta, tunafika hapa kwa station hakuna mafuta. Saa hii pikipiki yangu imekwama. Watoto wanataka chakula. Bibi anahitaji chakula. Sasa hata mimi peke yangu nitalipa hata aje pikipiki. Tafadhali serikali. Wengine tumebeba loan, tunashindwa tunalipa namna gani? Wengine tuko na chama. Taisi tumetembea huko Nyakoe, tumetembea Suneka, hakuna mafuta. Na sasa saa hizi wakaji wa Kisii tumeteseka sana na hatuna mafuta kabisa. Serikali tunaomba utusaidie, tangu usiku hatujapata mafuta. Oyo kuligia ekirgo kyobo jumbe ase constituency ya Kitutu Chache South Engineer Julius Mochoge nigo bona bolira bamenyi bense meyo komosira ase ganga ya iyo kuligia kiroge kyo abwasa tebire na chakwenekia amagenderera mange bunaye chipara obachenu gati ya magenderera mange chinga kiechu akwana negetaseni kia Ndizi TV nigaira libagelio lya bene na komochia egekore abwase ndege yo moraiwe kiama kia ODM Raila Odinga ya nyarako bakewa kwa magena asensemo ya Soi imeye constituency gose imeye ye county ya Wasenigisho kireri na bera senga kintambe nkuburige kirogeke na endo yo kambwire n'umuyisimi wa mumayima na endo bano kira soko cyo senator onko basaba abantu ba Kitutu Chache South monge amagoro engakiye official campaign ndoje cyaka umutinyo gatano usekera umutinyo kanokwera asi chikure chigo cyumutinyo nane asi ikiambo cyane wanda sensemo ya DAP asi DAP Kenya asi simbo ya no sikamenya cyane ne chui mwamuko mupya korekanete moisonde Friday asesemo ya Soi y'umweshimiwa Honorable Raila Odinga kurutwa magena ndege yaye nigentekebe etoge condemn nende togote bagetobundi kinke basokore na sensitive ya kabiri ibintu biria twabikondemiri nende togoteba tunaikemea bibaya sana nende gentekebe kinke basokoreka nende ongusaba abana siasa batokuburi chikure including wabakuburi president tebia amashabiki no supporters baino mbaba seko kwanza kurenta Kisii
siasa ye tuja waka chikura litukelimo nende tugukora nende tukenyira ndibuna yarengi nunde kwesi ura ire kirwa abane president ga uju sabu bali bamwete ikura na Chinga kechu nigo mochoge aganirie abasaye gutatume kwa mona bana siasa abwase baigo atebire echitari chinga kichi abana siasa gutumeka abasaye asogo ikirania chiburaburu imense ito ya Kenya abwase aboririe ababwatani bomorai bwense gose bali bagusira ekiama kia ODM gutabaisa mbabaisa okay umwancho muligiria ni wango saba okwabera nigo chinga kiecho mochoge aboririe bali bagusira ekiama kia ODM osomorai bwe kiama ekyo Raila Amolo Odinga tibabaisa kuirania egesiomba asayo akorekaneta sensema ya soi abwase baigo aganiria bana siasa tibabaisa gutumeka bana bodaboda amo nabasaye asogo ikirania obosalia imense ito ya Kenya. Nkubasaba supporters bo mweshimiwa Raila twegura abandi bagukwana iguru ya Nairobi etogosaba bali supporters barera mwensi pimbole ansesemo ya Nairobi na Kenya wide kimoranje na nde nkubasaba mo base gotaka kuchikwira neliege siumba asa mangana ali akorekanete soi remereria aina make negentekeke mweshimiwa Raila etira sa mangana amango roli robo kumu bonga se country de Afrika negentekeke sana mo base gutaka kuirorera na inu guchukora na siasa bali bagutumika abamuraba ke gusaba subati abake na kurutamagena ekero kwate bigugendo ruani nyarebe gusuruta magena egente getangani ugwene tukumanya gukora aboli na ki ayo yogonte bichuko korabo mbese kyanga usenskuru kyangira mbese kyanga ngo cyakire byasara byane buna tubwati bigasyo gukora usengasi kyakolika ya maana egira geronyore besuri oire muawo oire rumwana obusunu murugiyo na ende iragere ikigo kwere nebo economically obo takumanya shilingi 100 gusimya 200 kwa ebukuruta magena ukobe kwesel ngoja ukurusiare seliyo ukuna chirwiki na koti na ngwadu tetambagena wasibu mwako yomo nguti gosabu ale echere yo ni yabiafu usinayo ukikobera sechere yo gokoranje nende koranje aba muraba kena aba mutabakite skuru osumwa chire skuru takuba used bobe asokuna kuruta amagena gosugukuna kurwana abarai bali banyara twa bakubikwa byara kubwatekana no gukagirwa kuruberia egekoregia korekana asensema ya wasinigishu nigo bono bagendrete gukana enganeyo bakoragwa no mubunge okapseret Oscar Sudi oyo abubaigete ase kigambiro imeyo mochona ya kuru litkoligoro nigo banyara twa bagukwana amo nabarikia mangana abwase bakaneta mangana yobuna tibaro beretie guikirania ekebekyo abwase batebete barabwa banyene nigo bali abanchi bo morembe na igoti bali gwanchira na gekore bunekyo gokorekana asensemeyo nigo nonye nabo bagendrete kugikeria enganeyo najua ya kwamba haya mambo yote ni siasa wakuwe watulivu na mtu yote asifikirie kuna anything na hakuna mtu anaweza panga kitu ya ujinga kama ile polisi wenyewe wafanye investigation yao mpaka penye watapata na ya kustajabisha zaidi nimeona rais pia amesema ati kama mzee wetu Raila Odinga angekuwa nje hata angekufa inji ingekuwa inawaka moto. Nataka niambie rais wacha kuwa mkabila na nimekataza mara mingi nimekuambia kuwa rais wa Kenya wacha kuwa rais wa watu wawili watatu ama kwa na fulani wakati tulilingwa kule Kisumu Kondele au kusema chochote na nataka nikuambie ni vizuri ujue wewe ni rais wenye walikupigia kura wenye hawakupigia kura so long as mtu yote ako na kipande katika taifa la Kenya wewe ni rais wao so sisi wengine tumejitolea tuangaishwe vile wanataka we don't care we don't bother we have all time kukuja hapa kusunguka na fitia upuzi sisi tumekubaliana naye kama kuna anything ilipangwa ni wao kutafuta namna yoyote na kufanya investigation ya kutosha na investigation kama ile ya that occur fairly and with the seriousness that they have given this investigation. We have left our mobile phones with them because they want to do a forensic audit on them and that is okay. We are very comfortable with what is happening. My only concern is sentiments that have been attributed to our president today. I think our president should rise above petty politics. He should rise above social media gossip and he should govern this country, even with the little days that he has.
he should really... Nobody even knew that the Prime Minister was coming to the place. He could have come maybe when the funeral service was going on. I believe when all the leaders were present, we could have been able to talk to the attendees so that they can maintain peace. But he came very late when we were lowering the grave when we were lowering the casket when we were lowering the casket to the grave. So it was unfortunate, and I believe that no leader should be blamed for what happened. We are very sorry about it. We really apologize as Kamau Kariuki yoro munyakire gwe kiombe yokwena na chi license sense ya Kenya niko bona boliria serikali koba maiso guseko gwesoke maiso marore na gotebia bana bodaboda kene igoro yomoroberio yogendrete bukwelikia chi huduma center ao imense ya Kenya abwasa tebire buna ondeta yo oguchakwegwa driving license onyelioka ekiombe kia obosombi go National Transport Authority kianyarire koba ke kulikia abana bodaboda bo asenchira yekerero nigatebire telibija abana bodaboda konyagwa onchokananiwa abwasa tebiro moelio ye tibagucha konyora chi license yechu. NTSA was given these orders. They have refused to open this portal. I sit in the bodaboda committee that sits in Harambe House, and I feel very sad that we are taking our young people round and round circles. The government had better tell these people the truth, that maybe what you are doing in the Huduma centers is to register these people, the bodabodas, into the circles so that you can manage them. But don't lie to them that you are giving them any license, because there is no license that is coming out in Kenya today. Nara yosebano mwanchu muligeria kurende chikuraga nsemo ya bano butuko no chiko ya nyora yo amana yanda mange asenchira yoboikirano biamono wachara kuligeria Ndizi TV wethera senchira ya mitandao Ndizi TV News nsemo ya Facebook na baiga sensemo ya YouTube na baigo bali bagendera go tweet na bomo go tweet @Ndizi TV News biamono omusai joimo oyule magega yechi kamera na kweneke buna maliogi nechibicha agochira senchira yobotoereru olito baterana komo asensemo yebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta na inche nako yaletera senchira yobwenge nigonkoro kwa Nyarangi Ontita.